يوم جديد من أيام شهر رمضان المبارك، رح نتعرف فيه على عائلة جديدة من مدينة القامشلي لنكمل معكم بحلقات برنامجنا ضيف خفيف. تعالوا معنا. مرحبا خالتك تشاوين. Ez Solyaz im ji Muesesa Nûdem ya Elamî, mêvanê te me ji bernameya Mêvan lê nebargiran. Merheba Xalidkê çawî? Allah sağ Xwedê birê te bihê nişte rasî bila. Xalidkê ez Solyaz im ji Muesesa Nûdem ya Elamî. Em îro mêvanê te ne ji bernameyê Mêvan lê nebargiran. Ehla û sahla ser çavê min. Xalidkê em dixwazin dixwe ji me re bidê naskirin. Wed'ê we çi ye? Hûn çend kes di malê de ne? Nexweş hene nînin? Ê wela em çar heb in. Sê keçik in û ez im. Yek tenê mehê 200 hezarî dişixulî û kesî di tune ye. Xelkê nexweşê we hene? Xwedê ez e hebkî nerehet im ya na. Xelkê te got inu hûn tenê di malê de ne û di vê giranbûnê de û di bilindbûna dolar de hûn çawa dermanê xwe didikirê, hûn çawa rojê xwe diqedênin, kê alîkariya we dike? Carna wilo xwedî xêr in, xêr mêrkê wilo dikin. Ana. Xwedê çi dike ji me re? Çawa? Xelkê rojiya berê we çawa diqedand û niyan ha hûn çawa diqedênin? Xwarinê we yê berê çawa bûn? Ê bi Xwedê hema berê ji niha çêtir bû. Anha anha gelkî zehmet gelkî zehmet. Bavê wan hebû ji me re dişixulî baş bû. Ne xema me bû wela. Ti cayê bi xwe netiheyirîn em ne. Ê piştî çû çend sala heşt sala li erdê me tişkî hebû jî me lê da. Em teba. Xaltkê te got nû rojiya berê xweştir bû. Dikarî ji me re behsa xwarinê berê kê, te xwarin çawa çêdikir, te çi çêdikir carê? Xwarin jî min ji bîr kirî ez nema zanim. Çend salê min nema xwarinê jî. Ev carê me ya kutilk çêdikirin, me tişt miştê wilo ku şembûrek bûn. Tiştê wilo giran me ji xwe carê çêdikir. Me nanê sêlê çênedikir, me ê tenûrê çêdikir. Tenûra min jî hebû, me çêdikir ji xwe re nan. Ev wek bêjim me yê çêdikir, me ser û pê çêdikirin, me ev tişt miştê wilo ji xwe re çêdikir. Xelkê îro mêvanê te ne, tê çi fitarê ji me re çêkê? Em ji wer ji wer kutilka çêkin û çi bixwazin ji wer çêkin. Xelkê destê te sax be. Xelkê te got kutilik, kutilik xweş in. Tu çi dikê nav kutilkê xwe de, tu çawa çêdikî? Em pîvazê xwe hûr dikim diqelînim. Ez goşt jî davêm ser, wê jî diqelînim davêm ser, derman mermana, bexdûnis xwe ya em dixinê. Hûrkê xwe jî nerm dikin ê bi rol û ê dan. Û ew em distirêne. Dikin ku diqelînin û em dikelînin em wilo dikin. Xaltkê te got em ê kutilka ji wir çêkin. Em ev mukewînatê te gotîn, ev xiradê te gotî lazim in. Em ê herin bênin û çêkirin ser te û destê te sax bê. Merheba xalo çawa yî? Ser serim ser çava xan gelek xêr. Ez Solyaz im ji Muesesa Nûdem ya Elamî. Em selê xîzayê hazir dikin, xira ji me re lazim in. Dikaribê ji me re hazir kê. Merheba birayê min çawa yî? Çava ahlen sahlen kerem bik. Kêloa goştî bi çi ye? 140. Dikaribê ji min re kêlo goştî hûr hazir kê. Kîlok? Qabla. Xalo esarê xidra bi çi qasî ne çawa ne? Wallah ana vê wextî becan gelkî buhayî. Becana îro bi 12 hezarê û patat ê şor jî bi şeş û nîvan teqrîben. Lêmûn bi şeşan e. Ev ana esarê esarê vî wextî ana wilo ne wallah. أنت وحدك من تستطيع إنارة طريق الخير لنفسك. لهون بتنتهي حلقتنا من برنامج ضيف خفيف، بس الخير لسه ما خلص ومكملين معكم بحلقات جديدة. لا تنسوا تتابعونا على صفحات نودم بمنصات التواصل الاجتماعي. لكل اللي حابب يدعمنا لنكمل طريق الخير، الرقم موجود على الصفحة. طبعا ما ننسى أنه حلقتنا لليوم كانت برعاية آلان عبد الله من ألمانيا، الله يجزيه الخير وإلى اللقاء.